নমস্কাৰ বন্ধুগণ, মোৰ অনলাইন ক্লাছৰ আন এটা ভিডিঅ'ত আপোনালোকক স্বাগতম। বন্ধুগণ, আপোনালোকে মোৰ চেনেলত পাব অসমৰ বিভিন্ন প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষা যেন এডিআৰ গ্ৰেড 3, গ্ৰেড 4, অসম পুলিচ তথা ভাৰতৰ অন্যান্য বিভিন্ন প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষাৰ সিলেবাছৰ লগত সংগতি ৰাখি টপিক ৱাইজ ক্লাছ। বন্ধুগণ, আমাৰ চেনেলত গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিকবোৰ লোৱা হয়। আজিৰ টপিক আমি চাম ফিল ইন দ্য ব্লেংক উইথ প্রপার ভোকেবুলারি। ইংলিশৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক। বন্ধুগণ, সম্পূৰ্ণ ভিডিঅ' চাব আৰু ভিডিঅ'খন চাই যদি আপোনালোকৰ বাবে কিবা হেল্পফুল বস্তু পায় তেনেহ'লে ভিডিঅ'খন লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰি জনাব আৰু বন্ধু বান্ধৱীৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিব। মোৰ চেনেল ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। দেন লেটছ ষ্টাৰ্ট দ্য ক্লাছ। আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্ন। The lady was as proud as a dash. The lady was as proud as a dash. ইয়াত সাইড অপশন দি আছে। অপশন এ পিকক, বি ক্ৰো, সি ডগ, ডি সুইফট। সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন এ পিকক। The lady was as proud a peacock. 2 নম্বৰ প্ৰশ্ন। The mango is as sweet as dash. The mango is as sweet as dash. Side option আছে। Option A sugar, B honey, C salt, D apple. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option B honey. The mango is as sweet as honey. The mango is as sweet as honey. 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন চাও। 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন। I wore a jacket which was as warm as dash. I wore a jacket which was as warm as dash. Side option আছে। Option A old, B fire, C sun, D ice. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option C sun. I wore a jacket which was as warm as sun. 4 নম্বৰ প্ৰশ্ন। The child is as busy as dash. The child is as busy as dash. ইয়াত সাইড অপশন আছে। অপশন এ ফ্লাই, বি এন্ড, সি বি, ডি মঙ্কি। সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন সি বি। The child is as busy as a bee. 5 নম্বৰ প্ৰশ্ন। His shirt was as black as dash. His shirt was as black as dash. Side option আছে। Option A cold, B peach, C cloud, D night. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option A cold. His shirt was as black as coal. 6 নম্বৰ প্ৰশ্ন। The laddu has become as hard as dash. The laddu has become as hard as dash. Side option আছে। Option A stone, B wood, C iron, D brick. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option A stone. The laddu was become as hard as stone. 7 নম্বৰ প্ৰশ্ন। The matter is as clear as dash now. The matter is as clear as dash now. Side option আছে। Option A crystal, B crystal, C water, D glass. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option A crystal. The matter is as clear as crystal now. 8 নম্বৰ প্ৰশ্ন। The princess was as innocent as dash. The princess was as innocent as dash. Side option আছে। Option A dove, B peacock, C sparrow, D crow. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option A dove. The princess was as innocent as a dove. 9 নম্বৰ প্ৰশ্ন। She was wearing a gown as white as dash. She was wearing a gown as white as dash. Side option আছে। Option A snow, B milk, C sky, D paper. Side option ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব option A snow. She was wearing a gown as white as snow.
2 নম্বর প্রশ্ন the progress of the work was as slow as dash the progress of the work was as slow as dash সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন এ snail the progress of the work was as slow as a snail 11 নম্বর প্রশ্ন the boy was as cunning as a dash the boy was as cunning as dash সাইড অপশন আছে অপশন এ owl B jackal C fox D tiger সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন C fox the boy was as cunning as a fox 12 নম্বর প্রশ্ন the weight of the small packet was as light as dash the weight of the small packet was as light as a dash সাইড অপশন আছে অপশন এ feather B fur C cotton D paper সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন এ feather the weight of the small packet was as light as a feather 13 নম্বর প্রশ্ন the color of the carpet was as green as dash the color of the carpet was as green as dash সাইড অপশন আছে অপশন এ leaves B grass C moss D none of above সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন বি grass the color of the carpet was as green as grass 14 নম্বর প্রশ্ন the color of the car is as red as dash the color of the car is as red as dash সাইড অপশনের ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব অপশন বি blood the color of the car is as red as blood 15 নম্বৰ প্ৰশ্ন আৰু আজিৰ ভিডিঅ'ৰ শেষৰ প্ৰশ্ন বন্ধুগণ আপোনালোকে যদি ইমানলৈকে চাইছে তেনেহলে মোৰ চেনেল সাবস্ক্ৰাইব কৰিব আৰু বেল আইকন বজাই দিব ভিডিঅ'খন নিশ্চয় লাইক কৰিব 15 নম্বৰ প্ৰশ্ন the farmer was as gentle as dash the farmer was as gentle as dash that option আছে sheep B goat C lamb D baby সাইড অপশনের ভিতরে শুদ্ধ উত্তর হবে অপশন সি lamb the farmer was as gentle as a lamb বন্ধুগণ সম্পূর্ণ ভিডিও চোৱাৰ বাবে ধন্যবাদ জয় আই অসম